Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ói añárar zedún niki Ali Tainjor gurufór, hóboror gurufór báiyainoti, Musada gurufór báiyainoti, zedún añárar dase murubbi asé, guragara asé, beggúnore, decóitta kule kul musolman báiyaindore añár torfóttu salam. Toi uggúa maincé yiántu sual gorí aiccé, añár bái uggúa añárar háñccor etor bulokor honnúa hoói no fari, sin no fari nam. Híba ekkán ehón hotá hoi aiccé, hotá yiánor mouzu ziyán asé, yiánor maáni honíkka gorí no faro deri, yiánor maáni asé. Maáni aññí tuáñre buzái diyéla. Yiánor maáni óiye de, añáráre añára nizoré nize ziyán niki Ruáingga buli hoiyóre añára fúkaijjí, forulla. Ruáinggar motolob óiye de añára forulla. Forulla de keén añára, añáráre añára nize hoóidde ki añára hé zaga híyanor maze 3000 bosór age tákiyóre añára Hindur nosolor maze accílam de manúic, héttun de asé nobi aiyóre baade Salahuddin Ayyubi tará, Muhammad bin Kasim tará hínor maze dinor dawot dito giyé de 133 hijirir maze híya añára de asé musolman óiyi. Añára híya kolma fori musolman óiyi. Tóile añára yá, añára de asé, añára sobut goráidde ki, añára Yomonottún báciyóre giyé de, Yomonottú manúic giyé de hín 1505 or háiçot maze. 1505 or háiçot maze Akbor baccár zobanat maze Yomonottú ze manúic hín héçe báciyóre tejara gorédde héçe tará Sitang zaito, India zaito, oçé zaito, héçe tuána mari tará báciyóre zin niki Miyór kulor maze zaiyóre manúic 12-13 manúic uiththé buli hoór, hín óiye de 1505 or háiçot. Añára musolman óiyore baade 800 bosór baade hín giyé de. Tóile ela héçe bútottu Akbor baccár zobanattú de asé, e giya de asé, 1817 maze de asé, Indiyar musolmanor hókumotottún giya ye Ingiraze dec kari loiye. Tóile zaga híyanoré, Arkan hoóde híyanoré hókumot goijjé dé, musolmane hókumot goijjé dé híyan ki Indiyar baccá ókkole goijjé dé híyan Indiyar hókumotot accíl dé. Musolmanor baccá Indiyar hókumotot accíl dé héçe. Híyan Indiyar hókumot accíl dé. Zafor baccá foijjó, Akbor baccár zobanat dóri baccá Zafor foijjó kiyór hókumot accíl? Musolmanor hókumot accíl. Baade Ingirazor átot giyé, Ingirazor átottú Bormar átot giyé dé. Arkan yían haçiyóre. Tóile añára hé zobanar moijjé, añára ó zobanar musolman híyanor óiyore baade añáráre añára nize baade ki hoóidde ki, añára Yomonottú báci aiccé, eçé uiththí, añára rahám hoiyí, añáráre Ruáingga Musolím hoiyí, añára azan diyí, nuáz foijjí, añára Mogorot asé zerfuain biya goijjí, Mogor zerfuain biya gorí añára girabác eçé óiyi. Tóile añára Mogor zerfuain biya goijjí héen hoilé, añára Mogor zerfuain biya gorí añára girabác eçé óiyore, añára de asé Yomonor nosol óiyore añára eçé roiyí héen hoilé, tóile ela añáráre forulla, añáráre añára banai diyóre taráre dahái diyé, toóu añára maar miras, añára Ruáinggaye maar miras kiyólla hoiyé dé, maar miras híyanolla hoiyé dé. Kiyá? Maa héçe héitarattú hoiyé, hoiyé dé, ó añárar maa. Añárar baf Yomonot hoiyé, maa héttu hoiyé. Hondine añárar tarik banaiyé ókkole, ze manúic íne añára Ruáingga buli hoó tarik banaiyé, manúic íne duniyaittún añáráre Bormar zobinottún, añáráre Arkanor zobinottún dóngco gorí félai dé manúic íne. Aziya dóre buzí logói báiyain. Ze manúic íne añáráre Ruáinggar nosol buli hoiyóre, añáráre zine niki Ruáingga buli hoiyóre, añáráre Yomonir nosol buli hoiyóre diyé, zine goijjé hín goijjé diyé hone manúic, maincé de asé hánnak naser de, híyar age hín no accíl. Aijja 35 bosór aññí hóbor loiyóre fori roiyé de manúic, akbar fori de, 35 bosór aññí zor giya loiyóre de asé, pebal loi fori roiyé de manúic. Eto hotá duniyair, Bormar hotá, falanar hotá, o decór hotá, o decóre ite kobza goijjíl, e decóre ite kobza goijjíl, beggín faiyí. Lekin Britice Bormar maze Ruáingga koum accíl hoiyóre hoódde híyan, hín sorasor gollot misá hotá. Házar házar tarik ókkol lamai lamairé, házar házar tarik ókkol endilla digest mujalla ókkol sai sairé de asé giya goijjé de héçe yó. E Bormár moiddé zin niki Arkainna koum asé, inoré Ruáingga Britice no hoó. Musolman accíl en hoiyé de. Ruáingga no hoó. Hín Arkani accíl de. Arkanor nam diyé de uddá híyan Akbor bañcé Arkan gorí diyé de híyan. Akbor bañcé Arkanor motolob óilde jomhuriya. Arkanor motolob óiye de jomhuriya, Arkan hoó de jomhuriyare. Híyan Mog adde Musolman jomhuriya accíl de hétolla híyanor Arkan nam óiye de. Tóile hé zagar moiddé añáráre forulla añáráre añára nize baze banai di. Furikká Zafor Kawalor hotá dóri, Zafor Kawal India ola Bormaiye de asé, taré yián de asé añáráre jasusi goríbolla, te de asé Bormalle jasusi gorí añáráre aiyóre toba goríbolla, te aiyóre eçé furikká fathi baindíl di. Hín Bormaiye cíyanai gorí di feçáil di. Hín maincé buzí no fare. Kiyá? Eçé hottú Pakistan, oçé hottú Borma. Arkanore haçi dibák goijjé, oddók Musolman ekula asé, oddók Musolman ekula asé. Tóile duwá duniyair moiddé giya asé ki veto power, duwá veto power asé. Uggúa veto power zonogon loiyóre, dec loiyóre, ar uggúa veto power saman loiyóre. Tóile hé zabanar moiddé Pakistan zettót moiddé boinné, Pakistan uggúa dec ar dec zonogon loi veto power dóilla óil. Eto boro Indiyar eçé hottókkan dec, eçé hottókkan dec, gijja. Tóile hé decóttu loiyóre zodi ki atikka zodi ki añárar Musolmane zodi ki Musolman loiyóre zodi ki taalukat óiyoré Arkan zeddúr asé eddúr yiánoré de asé luksan goríbo buliyóre, añárar de asé honókkan de asé giyan no táfen, rasta no táfen, añárar bol no táfen, añárar de asé kosúrbar banai rakíbolla, Bormaiye de asé jasusi goríbolla, e Zafor Kawaloré di feçáiyeré furikká zuron diya bái de eçé. Furikká zuron óiye de, maincé hoódde hoódde, eçé hodún no zaníyoré hotá hín hoóde eriya. Furikká zuron óiye de 47-ot. Aung San-ore mariyóre baade dóri furikká zuron óiye 47-ot. Yá maincé hoóde hoóde Bormaiye zulum gorér hoóde faijjaiye hoóde furikká tuille, hon faijjaiye furikká tuille de. Furikká honó faijjaiye no tule. Briticor átot moiddé dec gosái no diti dóri furikká boni roiye, tará Bormaiye loile mottor maribólla. Zedin Bormaiye, zedin niki bouta tuille, hédin dóri añárar maincé Mongdu Busidong moiddé guli salaiye. Zafor Kawaloré furikkáye furikkáye maijjé de banar faárot tulir uore, bañcát moiddé gazur uiththé de héçe, neçi roiyé de héçe, 49-ot moiddé Zafor Kawaloré mari félaiye. Keén koume tuille de ela furikká. Zafor Kawal 49-ot mori giyé goi, mari félaiye. Tóile keén koume tuille de, Bormaiye hókumot gorí añáráre zulum gorér de, bordac gorí koume tuille né ki ela, tará nizoré nize uiththé de ki, héttu goráiye de ela só gom gorí ar. Héttu goráiye né keén? E tuáñre maar miras héttu hoódde. Nizoré nize forulla kualai duwa, gór zamaiye zamai kualai de, e gór zamaiye zamai de hétolla maar miras hoódde, tuáñra nizoré nize gór zamaiye zamai de híyan fúkaijjó de híyan. Ruáingga fúkaronor zoriya, Arkainna no hoónor zoriya, zodi Arkainna táita, fura duniyaiye tuáñrare, fura duniyaiye Bormar bafottú da goddanar rokóttu engori, goddanar cáñr rokóttu engori dóri eriya, hémmikka uri dóri, tuáñrar hók tuáñrare diya faitó. Yá duniyaiye húdda tuáñi no far, Ruáingga buli hoiyóre. Tuáñrar hók tuáñrare dibálla zobin hoçér, Ruáingga sán buli hoiyóre eçé asé né? Eé? Arkane né asé? Ruáingga, Ruáinggar meçi asé, Ruáinggar meçi buli hoi nam asé eçé? Ruáinggar zobin buli hoi nam asé? Añárar Arkan Ruáingga Musolman, añárar Arkan Ruáingga Musolman, tuáñrar Arkan Ruáingga Musolman keéngori óde híyan? Híyan keéngori ó? Híyan de ói no fare honódin endilla. Ze honó decór moiddé, Indiyar moiddé zetuwán suba asé, hétuwá koum asé. Bormar moiddé zetuwá suba, hétuwá koumor nam. Pakistanor zetuwá koum, hétuwá subar nam, koumor nam. Óre zaiyóre tuáñra ki ar motto koum Arkainna, ei Ruáingga, koum Ruáingga, zobin Arkan bule. Zobin Arkanor maáni óilde añára farokkúa. Añára forulla. Zobin Arkanot añára forulla. Añára Ruáingga hoilé añára zobin Arkanor moiddé forulla. Zobin Arkan híyan. Añára Arkani koum ói fare de. Koum loiyóre nam accíl de. Arkani koum, Arkani koum ói fare de. Ar tin Arkanor moiye Arkani koum no óiyore Ruáingga kiyólla óiyo? Ruáingga óile nizore nize baf sára óiye de, nizore nize bafi no faron né? Ruáingga hoilé baf sára. Añí rastar fua. Nizore nize báci aiccá forulla banaiyó, hétolla hítarar boin biya goijjé buli hoóre, tuáñra nizore nize fui banaiyóre de asé, furikká ókkole deháiye, no banai, añára báci aiyí de hén hoi, híyan loiyóre de asé, Ruáingga, Ruáingga gorí tuáñra yó mori zor goi. E tuáñrare mar miras híyanottú hoiyé de eri. Hítara hé decor moiye tarár hé añárar age giyé buli hoiyóre, tará baf boni giyói añárar maa bana félaiyé de. Lekin Mok adde musolman íba ekku fúañti giyé. Aijja 2700 bosór, 3000 bosóror zaga híyanor moiye foóñiccé de Indiattún. Manúic ín hínottú giyé de aste aste beggílin. Mok de asé Sri Lanka, falana, dosana héçe accíl beggíla, eçe ar Bangalor moiye beggíla Mok accíl, héttu aste aste théli faraiyé, añáre héttu faraiyé. Borma zibá accíl íba Nepalottú giyé, íba Nepali koum. Tóile añára beggínor age zaga híyanor moiye ze murar bútore hodún lenda murung asé, añárar fudda beggínor age lenda murung. Tóile añára hoóñtte añára de asé 3000 bosóror agor manúic, añára hailla bínna zai giyé, báci giyé buli hoóre banaiyóre dedde, toó tará añáráre tuáñra e decót noó hén no hobó né? Añára báci gilé fudda, añára Yomonor nosól óile fudda. Híyan añáráttu no fúkara foré de hotá, híyan añáráttu no hoó foré de hotá kiyá? Híyan hoilé añára forúl loi zargói. Keén siyasot goijjíle beçain de, híyan hoilé añára forúl loi zargói. Kiyá? Añára báci aiccá ói zargói. Híyan añáráttu no hoó. Báci aiccá óile fudda no, aiyé añára báci añáráttu no, añára forúl, añára giya no. Yomonor nosól no. Añára eçiyar nosól, añáráttu hotá híyan hoó foittó de eçé. Añára Yomonor nosól mari mari, Yomonor nosól mari mari, mar miras yá buzílo, mar miras tuáñre héttu hoiyé de bazi ókkol. Ó baf ókkol, mar miras héttu hoiyé de. Añáráre añára nizoré nize dóngco gorí félaiyi. Banaiyar mamala gán loi sówa. Kiyé hoódde ARSA, kiyé hoódde ARSU, kiyé hoódde falana. Lekin yián ekkán fikir goijjó, siyasot goittí. Siyasot hoóde hín añárár koumor zubanor moiye de salaki. Añárár koumor zuban óiye de salak. Siyasi hoóde yián hotá, Ingrazi lofzó, Urdur lofzó, añárár lofzó óiye de ki salak. Buijjó né? Salaki goittí bafi zaa foribó, salaki hotá hoití. Tuáñre ARSA ye ki faida goijjé de, ARSU ye ki faida goijjé de, dahó sai. Luksannán baade ki faida goijjé? Aijja Moge kiyá falana zaga zaiyóre 10 zon 20 zon militari maijjé, eén goijjé, eén hoór baade uade ebbere endilla gorí gal maijjé de. Ó mare, ARSA re dekíle endilla dar goi de, falana goródde, Mog zar goi de, eén goródde, galoré sittí sittí. Tui yá Mog hoçé zadde? Moge na maredde yá? Ó bana hotá ki hoór né? Ezzone hoóde 10 zon haçe añárar musolmane. Musolmane 10 zon haçe hoi gal mare né? Montor kafere tará 10 zonoré haçedde, musolmanoré haçedde. Kiyólla gal bicí mare de étolla. Musolmane haçedde 10 zon bule. Yá dekídde 10 zon haçedde hone kafere. Kiyá gal kiyá marer hánnak? 1942 moiye asé 3 lak manúic haçi félaiye. 3 lak manúic haçi félaiye de asé, honine hozom Mog haçi faijje. Tin zon, 10 zon haçi beçain de. Hozom Mog haçi faijje, bana gale haçe de na. Duniyair moiye hátar uore korib korib manúic. 1 arob 35 kuthi, 40 kuthi fúinjo musolman. Der arobottú dá no za. Arob hoóde 100 kuthiré. Tóile der arobottú dá no za. Tóile ela héçe bútottu hát arobor koribottún ebbe der arob musolman dóro, hát arob to ar hodún, ar háre sair arob ki? Mog né? Giya kafer né? Háre sair arob kafer foijjé de, háre sair zon foijjé de. Uggúa musolmanor fisé. Tó duniyaire, fura duniyaire bañccái dhoóñr dhoóñr bañccái gorér de hondin, kafere kiyá gorér? Tó musolmanor hókumot boinné de, Ettór hasala banaiyé, hátiyar banaiyé, militari banaiyé, uin banaiyé, in banaiyé, jaáz banaiyé. Toi héttór saman ókkol banaiyére, guñça guñça de asé, etem bom banaiyére, musolmanor dec ókkol. Toi baijja ekkuare 10 zon mariyóre kaferóttu loiyóre de asé, nize kiyá hókumot gorí nofaré, kaferor fiça kiyá musolmane hár? Kiyólla hádde? E endilla befuzul hotár zoriyari. Ek oza musolmane fiça hádde duniyair maze befuzul hotár zoriya. Fuzulor uore ezzon uddá nái. Fura duniyair maze befuzul hotár zoriya. Hédin ezzone Kacmiror matala hoiyé, bazi ókkol Kacmiror mamela hoiyé. Kacmiror mamela hoiyé de, Kacmiror mamela ze hotá hoiyé, híyan híte Kacmiror maze gil de né ki Kacmiror koumor, Kacmiror halotte zane de? Nozane. Kacmiri añárattún aró borbadi. Kacmiri añárattún aró borbadi. Híyan Kacmiri híyan odode musolmanor suba, musolmanor uzir, musolmanor militari, musolmanor fulic beggín diyé. Híyan suba yó Kacmiri musolmanor nam, Kacmiri. Kacmiri koumor. Híyan hono suba alok gora foredde no, kessú gora foredde no. Tóile hítarar hásiyot gune fiça hádde. Kaede Azome tinbar mouka faiyé híyanore alok nógore, kiyólla alok nógore de, e hín buza fore de. Híyan Indiyar keñça raikké de, e golab moiye Indiyar keñça. Bordarottún Indiyar keñça raikké de Pakistanolla. Tóile Pakistani koume taráre botkai di diyóre, tuli di diyóre, tuáñra añárar Pakistani hén hoi hoi taráre tula diyar táke. Toi hítara hín dóriyóre ki gore, Pakistanor felak sailó, bouta sailó, Pakistanor tarár górot, ze fommoiye Pakistanor sóna thíkat, hítarar. Pakistanor azadir din, kúcir din, hítara héçe kúci bana. Toi Indiyaye nobaijja keén goríbo taráre? Taráre nobaijja keén goríbo? Hítara fiça híyanolla hádde, hítarare Pakistane zibon bór hono, zindigi bór hono azad loibo de no, azad goráibo de no, gorí faribó de no. Ekkán ói giyé goi, óibar asé de yían. Yían Pakistane taráre botkai di diyóre Pakistanolla keñça raikké de. Pakistanolla keñça giyalla, Indiyalla keñça raikké de bordarottún. Buijjó né? Fañs saitto zongor moijje Azad Kacmir aigiyé goi, Jommu roi giyé goi. Híyano zodi ki ekká lofélaile Indiyattún keñça fúrai zargoi, golar keñça fúrai zargoi. Indiyaye bol gorí nofaré fán, golar keñça raikké de híyan. Uite de asé ziín nozani Kacmiri héng gorér, ong gorér, eng gorér, zane né Kacmirir hotá? Kacmirir hotá de nozane. Ela Kacmir, tuáñra zodi ki Bormar moijje tákiyóre, Mondu táki, Bormar kard loiyóre de fommoiye no añçile, tuñí Bangladecor aijenti kard loiyóre zodi añço, tuáñre goríbo keén hosé ela? Héndilla duniyar moijje honíkka fare né? E Kacmiri héng gorédde hétolla, Kacmiri fiça hádde. Kacmirot héng gorédde hétolla. Kacmiror uzir alaye nodedde nodehór. Honódin boyanot Kacmiror moijje uzir zibá asé íba de musolman. Kacmirot zibá niki Pirinimo asé híba musolman. Toi Pirinimo híte duniyare boyan kiyá noder, Indiyaye añáráre endilla gorér hoi. Kacmirot de giya, Pirinimo baade oinno oinno montiri ókkol zedún asé, MP falana dosana híni kiyá noder? Bana Pakistanot kiyá neler? Hotá. E bafa foribó. Bana aññí yó siyasot gorír, aññí yó akol bonola no. Ekkán mamela ottú dóri buzí loibá de, hottú dóri aziya dóri bazi ókkol fúno goi, e mamelan uçór hottún, or hottún, mamela híyanor zuronor cúru kiliyar zoriya mamela yían óiye, híyan báfiyo. Ekkán zagar moijje 10 bag lori giya manúic boói roiyé. Kinare uggúa bage de asé, maincé bag no dekér. Montor bage manúic ín dekér, baiggá táka baiggá híyan moijje gúm zai boói roiyé, itará 10 zon manúic dekkér, baiggá tarár uzu no óiye, no hár, no larer, baiggá no hár, kurar híyan boói roiyé. Ar uggúa manúic fisóttun aiyóre zodi ki engori dola uggúa mariyóre híte duñr diyé. Baiggá ó gore fallai uçí, ó manúic ziín deké híinoré zai maijjó zatka. Uite dai ói, baiggáre dola mari di. Toi baiggá zaiyóre manúic ín beggín mari ra fúra felaiyé. Kosúre hár? Ki baiggár? Ki dola mari duñr diyé de ítar? Híte dola mari duñr kiyá diyé? Híte baiggare zeto laitto giyé, hítattu baiggare sel maribare, guli maribare, fattór maribare, mari féla no foitto ni híyot? Híte lari diyóre duñr donor zoriya manúic un mari félaiyé. Kosúr honnúa? Kosúr bon honnúa? Ze laijjé híte. Yá, yá, aziya dóre buzí logói, híin de asé demahot golaiyóre, bazi ókkol tuáñrattú maf sai házar házar demahot golai, hotá hoiyó demahot golai giya goijjó eçé, bicí maincé hodún hotá hoór, hotá hoódde inor zoriya demak kúdda óuçe zagói fúnile. Kiyá nozanós de híyan loi kiyá moros óuça, nozanós de híyan hotá nohoóis héçe, ar zonoré borbad nogoris, hotá híyanor zoriya aró manúic borbad ói zaibo, keén manúic borbad ói zaibo de, ar uggúa manúic. Manúic zibá bekuf manúic asé, zibáye nozane, honó tarikó nozane, kessú nozane, híbaye hotá híyan fúnile, ó folana endilla hoiyé, hoiyé, híte híyan loi nasat táibo. Hítar nasa híyan loi zaibo goi. Híte arekkán loi nonasibó ar. Hétolla nozanó de híyan, héçe fúnanir de bazi ókkol meherbani goríyore, nizoré nize basibálla kucíc goró, nizor koum keéngorí basibálla, iínoré de asé sinta goró. Bana gal maille noóibo, gal gune beng more hoiyé de, yá gal gune beng mori zargói de. Gal gune beng mori zargói de. Bengoré bóle fallat tuli mafi fare, añárar zatinoré fallat tuli uddá mafi no fare. Buijjó né? Toi gal gune hána beng maille bála noóibo, buzí sindi soó. Buijjó né? Hotá zodi ki tuáñrattú nuailé, hotá zodi ki tariki tuaitó mone hoilé nozainlé, fusár goijjó. Tuáñrare dahái dim hone hottún ki goijjé de dec híyanot. Hone balai goijjé de. Ar duro zoikká añárar kom no. Ar duro zoikká, ar duro zoikká gorí hodún more uá. Rohingya lidar, kiyór ar Rohingya lidar? Ar duro zoikká Rohingya lidar ni? Ar duro zoikkáre de asé giyé, íte Kerala kom. Military general Rengunor moiye loi giyé de hottún? Hindustanottún, híyan dec ekkán accíl de híya. Hé Rengunottún nuaiyé de. Híte Kerala kom. Híte honó tuáñrar kom no. Sultan Ukil, híin dec ekkán accíl de hétolla, Sultan Ukil ukilaiti goittó giyé ekka hommoiye Sakkainnar. Tambi sáb Kutuddiyar. Ekka for. Híin héçe giyé de héndilla. Toi híin tuáñrar lidar ókkol héçe héttu giyé de asé, héttu giyé de sobut. Tuáñra kiyá hán lage héçe, Rohingya, Rohingya, Rohingya gorí moror? Kiyólla Rohingya hoiyé de tuáñra? Zedún tuáñra dhoóñr dhoóñr accíl, híin beggín elómdar zenike salak mani accíl, híin beggín ettú giyé de sobut. Añárar dór hodún foñsa gola koum híin de asé, hottú, añára híyanttú Rohingya óiye de. Uite ziyán hoór hotá híyan loi zaibálla kucíc nogoríba. Buijjó né? Bazi ókkol tuáñrattú maf sai. Aziya dóri mani logói, ar kessú hotá. Ó falana fatiye eén balai gorér, uitar fisé, uite hókkor jomat, uite giyar jomat, iín nohoiyó hotá. Héçe hókkor jomat honíkiye nái. Beggín fet falar jomat. Honókiye nái aij foijjonto Arkanor zobinottún, Arkanor zobinottún januari 4 tarík 48, dec yián zedin niki azad óiye, Bormaye loiye, hédin dóri zedún fati uiththé añárálla, eén goríyum, oón goríyum hoi, hédun fati hín beggílin añáráre zulúm goijjé dé baade, zulúm goráiye dé baade, balai ekzone fúdda nogoré, hánna híinoré nasa nonaissó, bazi ókkol zar zar fikir tete goríyoré, báfo nizor fuzi keéngorí basai faribá, keéngorí nizor zibon basibó, yá añára logor lobari ekkán hodúa logor lobari zati miccári, añára logor lobari zati miccári giyói. Logor lobari zati miccári giyói. Sógoi. Isiraile dece dece 300-400 bosór, 500 bosór duñijjé. Buijjó né? Isirailore baijjaiyóre neelai dile Salahuddin Ayyubi héttu zaiyóre, Folostinot zaiyóre híya dóri Isirailore baijjai neelai dile. Dece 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 duñitte duñitte montor essór luk accíl, kúb háraf koum accíl. Zikká giyé híkka gaththí bani eddái giyé, uñça giyé. Añárar dóil uñór duizon, uñór duizon, uñór tinzon no za. Beggín dhai bañdí giyé, hé decóttu o decót, o decóttu o decót, e decóttu e decót. Hédin ezzone ekkán hotá hoiló. Hone? Sommoinnar Dhaktor Zubair. Héthalar, héthalare ze manúiccín maijjé, bazi ókkol, héthalare ze manúiccín maijjé, híin ende manúic maijjé dé noó. Ehón duniyair moiyyé yián hoói fare né, duniyair hálot loiyóre, koumor hálot loi, Israilor hálot loi, héthalar ar mottó uçíbo né, héthalar ar uggúa aibó né, yián hoddé hoói fare né? E Boni Israilor koum ín endila hóraf accíl diya, dece dece endila hóraf accíl dé. Hétalla héthalare de asé ítarare Jarmanot aní zaga dil, e Jarmanor moiyyé héthalare maijjíl dé. E héttu héthalaror maranor zoriya ar mottó Bortaniya, Faransa, Rus ítara sóo háttán decót sálla gorí Folostinor moiyyé golai dil dé. Buijjó né? Mari féler ar. Ín héthalare, ín koum akéri borbad de tálla, ínore sáf gorí duniyaittú fúrai félai dé, kiyó bóli hoói, héthalare mariyóre ekkore dóngco gorí félailé, héthalare hínore gom de maijjíl dé noó. Héthalare zulúm gorí maijjíl dé noó. Ín zulúm hádde ze decót giyé hé decór moiyyé tái no faribó né, ede nasé dé yad asé, tuáñrar añárar koum hodún sóuwa. Malaysia giyé, fólanat giyé, dosanat giyé, London asé ruwa. Ze maiyafuaindóre añárar maa boinoré roide no deké, añárar maa boine gana no sine, añárar maa boine de asé giya no sine, filim no sine. Añárar hé maa boinoré filimor rastat félai aijjé, hé maa boinoré de asé nasor rastat félai aijjé, hé maa boinoré dhul bela baijjá diyé, hé maa boine de asé harmoni thaner. Kiyá? Aijja hoçé foóñiccé fén lage ende, kiyór zoriya foóñiccé? Iín báifo né? Zodi lariyóre, ar zone lariyóre tuáñrare zodi dec báñgi no dito, añárare 100 bosóro kessú, aró 700 bosóro, 7000 bosóro añárare endila gorí no faitto. Endila age gorí no fare, e hálot. E hálot yián gorí no fare, age duibar, duibar rifuzi óiye de, e hálot yián gorí no fare, duibar rifuzi óiye baade e hálot yián gorí no fare. Goráiye de beggín koum añárar gíni. Aró sugóillilliya tuáñrare bák háito no de de, gúm zaito no de de. Yá híin ki Borma hókumote ende goijjé de, ki tuáñrar gíne goráiye de? Yián báfo. Hítara 200 250 manúic eçe góliyoré cíya kiyán no goittó? Tuáñrar edún manúic moittó né? Edún manúic duk faitó né? Duk hín diye hone? Yián báfo na, bana hotá uán kiyá hoót táko? Duk tuáñre dito giyé de, ze duk diye abar hítare dóro na, hítare hoó na hotá. Hók hotá hoó na, hók hotá moiye fáñci nái. Misá hotá moiye fáñci asé de. Furikkáye zulúm goijjé. Baforé loizai fanit bizar di baijjé, bóindoré loi giyé goi, báiyoré loizai de asé baijjar. Eé, zettót moiye te algoi faijjé, Bangladec farai de aiccé, bidiyaré dóijje mottor de asé, e cálar fut cála, kútai zaite asón? Hóde baba, hóde añáre Mogé zulúm gorédde, hóde Keraci zargói de. Eé? Yá híyantu híyot taré félai, fanit félai baijjé de tar báiye. Hoiyé de Mogor hotá. Aicfunjo hotá híyan. Añára gura gura táite iskulot fuain dibolla 50 ber 150 tiya zoribana goijjíl. Baade hóde añáráre Mog banaitó hoór bóli hoi faraiyóre de aiccé. Hóde yá hóde añáráre hóde Sudanir báiye hóde fonná foittó no de de. Iín hotá óiye né? Tor fottí fara fara me sair kelasor iskul accíl. Tui fonná foriya beça óile hé sair kelas uddá kiyá no foros? Newáinge sair kelas óile 26 bosór somar de asé hókumot gorí faijjé. 7000 bosór dóilla sair kelas, sair kelas fonná loi de asé, eto bosór de asé giya gorí faijjé. Parti konsit kam gorí faijjé. Eé? 1224 sair kelas fonná faijjé, mundú moi joj boni faijjé. Toi hé sair kelas kiyá no foros? Toré fonná foittó no de de. Mog banar bóli hoi, baade hóde yá hóde añáráre hóde fonná foittó no de de. E misá hotá iín moi Allaye honikiyóre kobul no goré. Zubanottú misá hotá hoó de híyanoré Allaye honókiyóre kobul no goré. Misá hotá moi zindigi bór laanot táke. E añárar misá zubanot zodi añára laanotot fori roi de. Añárar zuban misá hotá hoó hoi, misá hotá hoó hoi, ar ekzonor hotá dóri dóri óre añára goijjí de, iín loiyóre añára duniyait mé laánot foijjí de, aijja dóri báfi soógoi, mor bazi ókkol báfi soógoi, mui tuáñrattú maf sóm házar házar, mor baf ókkol báfi soógoi tuáñra. Báfi so, gom gorí báfi so. Báfiyóre baade hoiyó. Ar biyadobi óile maf gorí diyó. Añáre.